Tere taas, head Objektiivi vaatajad, välgatused eetris. Tänases saates, nii nagu meil kombeks on, teeme taas kokkuvõtte sündmustest Ukraina sõjas. Tere tulemast stuudiosse Leo Kunnas, Riigikogu liige ja Riigikaitsekomisjoni aseesimees. Tere! Täna on 17. juuni ja 114. sõjapäev. Milline on praegu olukord Ukrainas? No viimasest ülevaatest on meile nüüd 2 nädalat mööda läinud täpselt. Siis oli 100. sõjapäev, ja täna 114. 100. sõjapäev. Ja ma kasutan ikka seda vana Scribble Map kaarti, mida siis Soome reservohvitserid üleval peavad. Ja praegu mul on see kaart siin tervikuna, tervikpildina ees. Et siit me ju näeme seda, et Ukraina, mis on ise suur riik, 603 000 ruutkilomeetrit, et Vene väed on hõivanud siis sellest umbes ühe viiendiku. Ehk siis umbes 120-130 000 kilometrit. Aga ma tahaks nüüd märkida siin seda, et märtsi keskpaigaks, millal Vene vägede edasetung Põhja-Ukrainas oli jõudnud kõige sügavale, kõige sügavamale. Ma näitan siit umbes seda rajajoont, kuhu nad olid välja jõudnud. Siis tegelikult sellal oli Vene vägede käes, kuigi nad ei kontrollinud neid alasid ja Tšernihiv ja Sumõ ja 9 rajoonikeskust jäidki ukrainlaste kätte, et siiski sellal oli Vene vägede poolt kontrollitud ala 10 000 ruutkilomeetrit suurem, ehk siis peaaegu 1/3 Ukrainast, et sellega võrreldes siit kaardilt vaadates on tegelikult see võit Põhja-Ukrainas, siin tegelikult näeb selle mastaapi, mille siis Ukraina siis teise etapi lõpuks, ehk siis aprilli alguseks saavutas, et teiseks aprilliks, nagu me mäletame, oli Venema siis sunnitud väed välja viima Põhja-Ukrainast. Ja selle kõrval, ma tahtsingi näidata just seda mastaapi, et selle kõrval praegu siin Donbasis käivad lahingud, et on suhteliselt väikese mastaabiga, ses mõttes, et maa-alaliselt need ei ole käinud kuigi suurel alal, et me näeme siit seda, et see vastassuunaline Kurski kaar püsib sisuliselt muutumatuna, et kui vaadate seda niiviisi sellest suuremast kaugusest, siis praktiliselt siit peaaegu ei näe neid muutusi, et tegelikult lahingutegevus on käinud alates siis selle minu arvestuse järgi 104. etappi algusest, ehk 19. aprillist alates kõigest umbes 2000 ruutkilomeetri suurusel alal siin Põhja-Donbassis. Et te näete, kui väikese ala on võrreldes suure Ukrainaga. Ja mis on siis Vene poole saavutus keskmiselt edasi liikumist umbes 1000 ruutkilomeetrit kuus, et 33 korda 30 ruutkilomeetrit ruut on 900 ruutkilomeetrit, ehk siis sinna 1000 kanti, et siin me näeme, et tegelikult kogu selle suure sõjamastaabiga, kui väike, on tegelikult Vene poole edasi liikumine olnud kogunisti selle 2 kuu jooksul. Aga nüüd me läheme palju üksikasjalisemaks, ja ma käin siis rinde siit algusest peale läbi. Noh, veel ütleks vahepeal, et tegelikult raketilööke on olnud sõja algusega võrreldes oluliselt vähem just Kesk-Lääne-Ukraina linnade pihta. Need on olnud pigem üksikud ja juhuslikud üksikute sihtmärkide vastu, et noh, ilmne on see, et nii kaliiberrakettide kui Iskander-rakettide varu Venemaal, see varu, mida nad saavad kasutada, loomulikult neil on oma puutumatud varud, reservid, mida nad hoiavad igaks juuks. Ja võimalike rünnakute tagasilöömiseks. Et kuigi NATO poolt mingit rünnakut neil oodata ei ole, et see varu, mida nad on saanud kasutada, on neil tegelikult üsna lõpukorral. Aga vaatame siis Harkovi suunda, et
et mis siin on viimase paari nädala jooksul juhtunud, et Vene pool on nüüd suutnud uuesti vallutada siin umbes 5-7 kilometri sügavuse ala siin Harkovi sektori idaosas ja Ukraina pool on olnud sunnitud loobuma sellest silla peast siin teise pool Siverski Donetsi siin ülemjooksu, mis siis ohustas Vovchanskit, ehk siis Vene poole ühendusteid siin, mis viivad Izjuumi, kus siis paikneb Vene poole Izjuumi grupeering, et Vene pool on siin saavutanud väikest taktikalist edu. Me näeme siin ka nooli. Siis siit edasi rinne kirdesuunal on püsinud muutumatuna siin kuni Parvenkoveni välja. Ja põhilised lahingud ongi siis viimase kahe nädala jooksul käinud siin Põhja Donbassis, nii nagu ka eelmise ülevaate ajal. Siit me näeme, et Vene pool on siis enda kätte saanud suurema osa Severodonetski linnast, Severodonetski kesklinna, ja Ukraina pool jätkab siis vastupanu siin keemiatehases Azot. Ja Ukraina poolel tegelikult me näeme siit ka, et neil on ikkagi siin teisel pool Siverski Donetsi jõge, ehk siis selle idakaldal alles küllalt suur sillapea, et Vene pool ei ole siis suutnud Ukraina poolt siit välja suruda. Vene pool on edasi liikunud Slovjanski suunas ja jõudnud siit Slovjanskist 10 kilometri kaugusele. Siit te näete mastaapi ka, siin on 10 kilometrit on sellel kaardi praegu selline lõik siin. Ja Vene pool üritab ka siis Izjuumi suunalt Slovjanski poole tungida, aga siin nad on umbes 20 kilometri kaugusel linnast. Ja muidugi, eks Vene pool on intensiivselt üritanud lisaks siis lahingutele Severodonetskisel ja linna hõivamisele tungida peale siit Popasna suunalt nii põhja kui läände. On saavutanud siin mõningas taktikalist edu, te näete neid rünnaku suundi siin viimase nädala jooksul. Siin nad on suutnud siin vallutada Kumsvoha nimelise asula, aga ka siin neile mingit suurt edu ei ole õnnestanud saavutada. Eks siis see pilt üldjoontes on sama nagu oli 2 nädalat tagasi, et seda eendid siin, seda kotti, mida siis Vene pool üritab haarata ja mis ei ole õnnestanud, et te näete siin see vahemaa, mis on Vene vägedel vaja läbida, on ikka sama, et umbes 20 kilometrit. Ja Vene pool ilmselt on kinnitamata andmetel suutnud välja tungida uuesti siia Bahmut Lysitšanski maanteele, kuhu ta vahepeal ka juba umbes nädal tagasi korra tungis ja kust Ukraina pool siis Vene väed uuesti välja tõrjus, et lahingud käivad samas piirkonnas, nad on väga intensiivsed, mõlemal poolel on palju kaotusi, nüüd ka Ukraina pool, kõigepealt president Zelenski tunnistas, et kuni 200 inimest võib surma saada Ukraina sõdurite päevas halbadel päevadel ja nüüd kordas ka seda David Arhamija, kes on läbirääkimiste delegatsiooni siis juht, Ukraina poole läbirääkimiste delegatsiooni juht Venemaaga, et koos haavatudega halval päeval võivad kaotsed ulatuda kuni 1000 inimesene. Ja noh, Vene poolel on need sama suured või halvadel päevadel veelgi suuremad, et nüüd esimest korda ka Donetski rahvavavariigi, jutumärkides rahvavariikide
rahvavabariigi DNR-i juht siis Deniss Pushilin teatas DNR-i kaotustest. Et nende esimene armeekorpus, kus sõja alguses oli umbes 20 000 võitlejat, on kaotanud 2000 surnutena ja 8000 haavatutena. Pooled on rivist väljas. Sest esialgsest koosseisust pooled, et eks nad muidugi ole täiendanud neid üksusi, aga see näitab nende lahingute intensiivsust siin piirkonnas. Kas Severodonetskist võib kujuneda uus Mariupol? No sellest osalt on juba kujunenud uus Mariupol selle vahega, et Vene poolel pole õnnestunud linna täielikult sisse piirata. Ehk siis Lysychansk on kindlalt Ukraina vägede käes praegu ja siin Siverski Donetsi jõgi ongi nüüd tegelikult rindejoon siin üsna pikas lõigus kuni siit Slovenskini välja. Ehk siis seda on Vene pool üritanud juba eelmisel. Eelmine kord me juba analüüsisime, kuidas nad üritasid siit üle tungida mitu korda ja see ei õnnestunud. Nüüd on nad teinud uusi katseid ja see ei ole õnnestunud, et pigem ma ise ootaks taktikaliselt, et Vene pool üritab läbimurret siit lõunast, kus neil ei ole vaja selliseid vesitõkkeid ületada. Eelmisel korral me rääkisime pikemalt ka sellest, missugune on Aasovi pataljoni võitlejate võimalik käekäik. Kas sul on vahepeal mingisuguseidki andmeid, mis nendest meestest on saanud? Mul ei ole selle kohta mingeid uusi usaldusväärseid andmeid, et ma saaks nüüd midagi öelda, et mis nendega toimub. Aga mul puudub usk, et nende saatus vahepeal oleks kuidagi paremaks muutunud. Jah, vähemalt ei ole kuulda olnud, et oleks toimunud vangide vahetus ja samamoodi ei ole teatud ka sellest, et kellegi kohta oleks toimunud selline näidiskohtuprotsess siis kohaliku nii-öelda rahvavabariigi seaduste alusel. Jah, et Vene pool on mujalgi rindelõikudes siin üritanud läbimurded, aga ei ole saavutanud neid ja rinne on tegelikult siin endiselt Donetski äärelinnades ja Venemaa üks nendest kahest suurest eesmärgist, ehk siis jõustada need jutumärkides rahvavabariigid nende oblastite piirides. No siit me näeme, kui kaugel sellest eesmärgist veel ollaks, et Donetski oblasti piir on siin. Ja ka Luganski oblastist on veel umbes 2-3% endiselt Ukraina vägede käes koos siis Lysychanski linnaga, et noh, te näete seda territooriumi, et kui Vene, et palju kuluks Vene vägedel aega, kui nad samas tempos edasi liikudesse suudaksid teoreetiliselt selle maala vallutada, ehk siis Donetski oblasti ja me näeme, et see aeg on väga pikk. Aga siit edasi ka Zaporizhia oblastis on rinne seal, kus ta on. Ukraina pool on siin üritanud väiksemaid vasturünnakuid ja ka mõne kilomeetri ulatuses võtnud territooriumi tagasi siin, aga neil ei ole suuremat strateegilist või operatiivset tähtsust. Ja muidugi Ukraina pool on ise peale tunginud siin Hersoni suunal. Siin kaardil me näeme viimaseid Ukraina poole pealetunge, siis siin otse Hersonist läänes ja Ukraina väed on siis Hersoni linnast paarikümne kilometri kaugusel ja ägedad lahingud on toimunud ka siin Hersonist põhjas, kus Ukraina pool on saavutanud siin väikse sissemurde, aga ei ole suutnud oma edu edasi arendada, et sisuliselt selle kahe nädala võibolla märksõna on pati seis, et intensiivsed lahingud teatud kitsastes lõikudes, suured kaotused mõlemal pool, aga üsna väike taktikaline edasi liikumine. Me oleme küll rääkinud Putini võimalikest eesmärkidest, aga ei tee paha seda veel kord meelde tuletada. Kui kaugele Putin plaanib Ukrainas minna?
No nüüd Putin on järjest neid eesmärke tagasi tõmmanud. Ehk siis esialgu oli tal eesmärk ju teosta režiimi vahetus, panna pukki endale sobilik valitsus ja see kukkus läbi kohe sõja alguses. Siis pärast seda on rõhutud nendele kahele esialgselt hämamiseks mõeldud eesmärgile. Ehk siis maismaühendus Krimmiga, mille siis Vene pool on nüüd saavutanud siit, kui Mariupol on langenud siit Rostovist kuni Krimmi. Et selle eesmärgi Vene pool on saavutanud, aga teisest eesmärgist, ehk siis kehtestada, jõustada need jutumärkides rahvavabariigid siis Luganski ja Donetski oblastite piirides, et sellest ollakse väga kaugel. Te näete, siin on ala Donetski oblastist, mis on Vene vägede käes ja siin on ala, mis Vene vägede käes veel ei ole. Ja see ala, mis Vene vägede käes veel ei ole, on sellest suurem. Sellest alast, mis siis Vene vägede käes on praegu. Ja kindlasti, kui Vene pool on eesmärke tagasi tõmmanud, siis tema nii-öelda selline järgmine vahe eesmärk oleks ikkagi hõivata Mõkolaev ja Odessa oblast ja lõigata siis Ukraina ära Mustast merest. Et see hetkel võiks olla selline Venemaa maksimum eesmärk, et režiimi vahetusest ja kogu Ukraina hõivamisest või ka kogu Dnepri idakalda hõivamisest on Venemaa ilmselgelt loobunud, et need eesmärgid käivad Venemaale üle jõu, et Ukraina on igal juhul tõrjevõidu saanud, aga noh, Ukraina jaoks on täpselt samamoodi, et kordan ka siis Ukraina poole võidu definitsiooni veelkord üle, et kuigi me ka sellest oleme varasemalt rääkinud, et miinimum eesmärk on siis see, et saada tagasi kõik alad, mis on siis Vene poole kätte läinud pärast siis 24. veebruarit. Ja maksimum eesmärk on saada tagasi siis kõik okupeeritud alad, kaasa arvutud ka Krimm ja siis need 2014-15 siis välja kuulutatud jutumärkides rahvavabariikide siis need esialgsed alad, mis jookseb umbes, see piir jookseb umbes siit, nüüd ma seda nii täpselt siit ei saa näidata. Ukraina armee on üles näidanud silmapaistvat vaprust ja tõesti seisnud oma maa eest väga-väga mehiselt, aga samas kummitab neid väga selge laskemoona puudus. Kui suur see probleem tegelikult tänasel päeval on? No on ilmne, et Ukraina pool ei saa kasutada võrdväärsel määral laskemoona, kui võrrelda Vene poolega, et Ukraina suurtüki vägi on vähemuses, noh, kas päris 1:10, seda ma hästi ei usu, aga kuskil 1:3-5 küll nendes võtmepiirkondades. Ja see mürskude hulk, mida Ukraina pool saab kasutada, on mõistetavalt palju väiksem kui Vene pool, sest Ukraina pool peab varusid säästma. Ja noh, me rääksime ka sellest, et mida siis Ukraina pool pealetungiks vajaks, suureks strateegiliseks pealetungiks, et oma alad tagasi saada, et nüüd on ka Mihhailo Podoljak presidendi administratsioonist korranud üle ligilähedaselt sama suurusklassi numbreid, millest ma rääkisin 2 nädalat tagasi, et mida siis Ukraina pool vajaks, et on ka mainitud, ta mainis ka 200 reaktiivlaskeseadeldist ehk mitmikraketi heitjat, mainis 1000 suurtükiväe relvasüsteemi, ma rääksin 1500, mainis 500 tanki, ma rääksin 1000, aga noh, tuletage meelde, et Ukraina pool on ka näiteks ainuüksi Poola, on Ukraina poolel annud 240 moderniseeritud T-72 ja ka Tšehhi pool on annud tanke. Ehk need suurusklassid, millest me räägime, et Ukraina pool saaks nii-öelda minna sellele operatiivsele ja strateegilisele vastupealetungile kuskil augusti lõpus septembris, et need relvastuse vajaduse suurusklassid on nii minul kui ukrainlastele
sarnaselt määratletud. Samas ei ole neid riike, kellel on võimalik sellises mahus relvi ja laskemoona Ukrainale tarnida. Et Ukraina vajadused, soovid on kindlasti palju-palju suuremad kui see reaalne abi, mis nendeni jõuab. Jaa, nii see on, et siin vahepeal näiteks Hispaania on üritanud Ukrainale siis anda 40 Leopard 2A4 tanki, mis neil on ladudes olnud 90 aastatest saadik, et kui nad ei ole kõiki Leopard 2A6 tasemele moderniseerinud, aga nagu ma olen aru saanud, Saksamaa on olnud selle vastu ja Hispaania ei ole saanud seda teha. Et siin on võib-olla meil võimalus küsida neid tanke. Aga jah, et näiteks kui nüüd Lääne-Euroopa riikide presidendid, ehk siis presidendi riigijuhid, ehk siis Macron, Scholz, Draghi olid Kiievis eile, siis Prantsuse president Macron ongi märkinud, et jah, et me anname nüüd rohkem CSR-tüüpi 155-seede liikur suurtükki, et enne antsime 12, et anname 6 juurde. No, see näitabki tegelikult Lääne-Euroopa riikide võimalusi, et rohkem suurtükke, liikur suurtükke anda, selleks Prantsusmaa peaks neid oma relvajõudude relvastusest neile maha võtma, sest mingid suuri varusid ei ole. Ka see sama Saksamaa näide, et 12 panzerhaubitset, ehk siis ka 155 milliste liikur suurtükki siis koos Hollandiga, et nii suurte riikide puhul selline panus on väga tagasihoidlik, ütleks niivisi, ja katab ainult murdada osa sellest vajadusest, et ka Poola on annud nüüd 18 liikur suurtükki siis kraab, mida Poola ise valmistab, mis on muide samal veermikul nagu meie K9, ehk siis Hanwha Daewoo, Korea nagu disain, et Ukraina pool nüüd ostab Poolalt 60 liikur suurtükki juurde, aga need suurtükid peab siis Poola sõjatööstus veel valmistama ja see kõik ei toimu selle aja jooksul, nagu millest me räägime, et kui ka nüüd Lääne-Euroopa liidrid, Lääne-Euroopa juhid on nüüd deklareerinud seda, et nad ei püüa Ukrainat kuidagi survestada ebasoodsa rahusuunas. Ja nad toetavad Ukrainat igati, siis need praktilised toetusvõimalused paraku on selle pikaajaliselt desarmeerimise tagajärjel, mis Lääne-Euroopas on nüüd toimunud pärast külmasõja lõppu. Et need tagajärjed on lihtsalt käes, et riigid ei saa anda midagi, mida neil ei ole. Või siis nad peavad selle andmiseks siis nii-öelda oma relvajõududelt sõna otseses mõttes nagu ära võtma. Moraalne abi on kena küll, aga sisulist abi ikkagi Ukrainal on väga-väga vähe oodata. See on ju see, millise järjenduse me võime täna teha. Jah, see abi ei ületa kaugeltki seda vajadust, et kui me räägime ka reaktiivlaskeseadmetest või mitmik raketiheitjatest, siis see kogus, mida siis Lääs on välja suutnud panna, et see on murdosa sellest vajadusest, et 4 või 3 või 10 või 20 mitmik raketiheitjat ei ole see kogus, millega Ukraina saaks operatiivtasandi või strateegilist pealetungi toimetada. Loomulikult kõigest sellest on abi Ukraina poolel kaitselahingute läbiviimiseks, aga ainuüksi kergete üksustega pealetungile ei lähe, et kui Ukraina nüüd täiendab oma relvajõude, siis loomulikult vaja oleks rohkem raskeid üksusi, aga selleks, et neid luua ja ka olemasolevaid täiendada, ongi vaja seda sama raske relvastust, mida Ukraina poolel ei ole. Ja me räägime ka tegelikult lokaalsest õhuülekaalust selles pealetungi alas. Lennukeid ja lahingkoptereid praegu siia Ukraina veel saanud ei ole, et siin me näeme suuri kääre nagu tegelikuse ja vajaduse vahel. Ja ma eelmine kord ka juba möönsin seda, et Lääneriikide sõjatööstus ei suuda ka
neid nüüd toota, neid relvasüsteeme nüüd mõne kuu või poole aastaga. Et see on praktiliselt võimatu, et lääneriikide sõjatööstus väga paljuski vajab nüüd nii-öelda uuesti käivitamist, kuna kui vahepeal ei olnud tellimusi, siis ka see tootmisvõimekus langes ja see kõik võtab aega. Ja kõik märgid näitavad praegu sõja pikale venimise suunas. Seda enam, et ka Vene poolel ei ole ressursse, tehnilise ressursse, rahalise ressursse nii palju, et minna Ukrainas ulatuslikule, laiaulatuslikule vastu pealetungile. No me ju näeme, et kui seda ressurssi ja jõud oleks, siis Vene pool oleks seda teinud. Ja Vene pool ei ole ju ka siia maani kulutanud välja ei sõjaseisukorda ega mobilisatsioonina. Need põhjused on ilmselt poliitilised. Täna küll president Putin pidi tegema mingi tähtsa avalduse. Aga ma ei kujuta selle sisu ette. Aga milliseks kujuneb sinu prognoosi kohaselt suveperiood, juulikuu, augustikuu Ukraina sõjas? Kas on oodata märkimisväärseid läbimurdeid ühelt või teiselt poolt või sootuks rahukõnelusi? Rahukõnelusi ma ei oota, sest mõlemal poolel on nii tahet kui jõudu ja ressursse seda jätkata. Ja Ukraina pool kindlasti ei taha seda, aga ta lihtsalt ei jää palju mitte midagi muud üle. Et loomulikult Vene poole jätkab oma pealetungi katseid siin põhja Donbassis sellele alal siin nende nelja linna, Slovjanski, Kramatorski, Severodonetski ja Lysitšanski piirkonnas püüab siin luua väiksemat kotti siin siis Severodonetski ja Lysitšanski ümbruses ja seejärel jätkata siis edasitungi Slovjanski ja Kramatorski suunas. Ja Ukraina pool siis teeb kõik selleks, et seda takistada ja väärata. No, Ukraina pool ise kindlasti jätkab oma pealetungi katseid siin Hersoni piirkonnas. Ja nagu ma juba varasemalt olen rääkinud, et siin kindlasti võiks Ukraina poole nii-öelda selline operatiivne eesmärk. See on oluline vaheeesmärk olla, jõuda välja siis Dnepri jõeni ja vabastada Herson. Et see võiks olla Ukraina eesmärk nii-öelda suveks sügiseks. Aga jah, kui me räägime ikkagi strateegilisest pealetungist kõigi alade tagasivallutamiseks, selleks minu hinnangul Ukraina poolele jõude ja vahendeid jätkuliselt. Mis oleks parim kompromiss, mida Ukraina võiks praegu käsitleda, et sõjategevus lõpetada nii peagu võimalik? Ma saan aru, et see on väga provokatiivne ja väga hypoteetiline küsimus, aga mõtleks korraks selles suunas. Ukrainal ei ole võimalik mingeid sisulisi kompromisse teha, sest need kompromissid ei vii mitte kuhugi välja. Need halvendavad Ukraina olukorda. Kuhu viis välja 14-15 aasta kompromiss ainult territooriumide kaotamiseni? Kuhu viiks välja praegune kompromiss? Samamoodi veelgi suuremate territooriumite kaotamiseni. Ja siis on küsimus, kas Venema sellega rahulduks? Ja kui kauaks? Ja kui kauaks? Ja ma arvan, et Venema ei rahulduks sellega. Ja see ei tooks sellele sõjale mingit lahendust. Pigem annaks see Venele poolele aega mõned aastad valmistuda järgmiseks samuks. Loomulikult, et seda Vene pool teeks ja ma arvan, et ta teeks ka seda sel juhul, kui president Putin ei oleks enam võimu juures. Kas on võimalik hinnanguliselt öelda, kui palju inimesi on selle ligi 4 kuuga Ukrainas hukkunud? Loomulikult raske on anda mingeid täpseid hinnanguid, aga ma püüan nüüd teha, see hinnang on puhtalt minu isiklik, mille ma praegu annan, et Ukraina tsiviilelanikkond on kandnud kõige rohkem kaotusi 50-70 000. Ukraina sõjaväelased
13 kuni 15 000 ja just viimasel ajal on kaotused olnud suuremad. Ja Vene poole 23 kuni 25 tuhat umbkaudu, siis surnutena ma pean silmas nüüd kõigi osapoolte kaotusi. Ja me rääkisime natuke ka Donetski poole, Donetski siis jutumärkides rahvavabariigi kaotus, tõenäoliselt Luganski rahvavabariigi kaotused on umbes samasugused, võib-olla veel suuremad, kuna nende üksused on just võidelnud siin selles Severodonetski piirkonnas. Et seda võib küll öelda, et selles sõjas nüüd osapoolte kaotused langenutena on ületanud 100 000 piiri ilmselt. Hiljaaegu oli siin uudis, kuidas Vene poole kätte olid langenud 2 britti ja 1 Maroko vabatahtlik Ukraina armee sõdur. Rahvusvaheliste seaduste järgi, kuidas palgasõdureid teiste riikide kodanike, kes on sõjategevuses osalised, kuidas nende staatust käsitletakse? Ja missugune on nende võimalik saatus? Küsimus on selles, et kas neid saaks palgasõduritena käsitleda sel juhul, kui nende teenistustingimused või palk oleks teistsugused kui Ukraina relvajõudude. Minu teada on Ukraina rahvusvahelises leegionis täpselt samasugused teenistustingimused nagu Ukraina relvajõududes, seal ei ole ses suhtes mingit vahet. Sel juhul tuleks neid käsitleda vabatahtlikena. Aga mida see olemuslikult üldse muudaks? No minu kui mitte sõjaväelase silmis sõdur on sõdur, inimene on inimene. Jah, tegelikult iseenesest Genfi konventsioon peaks laienema kõigile, aga Vene poole tahe sellest kinni pidada selle sõja käigus ei ole suur. Et kui me tuletame meelde, et kuidas Putin seda sõda siis alustas, ta alustas seda sõda ju sellega, et kuulutas, et Ukraina rahvust ei ole olemas. Ja kui ongi, siis nad on fašistid, natsid ja bandeeralased. Et see on sisuliselt, selle tähendus on vabad käed Vene relvajõududele. Te võite teha seda, mida te soovite, kuna tegu on, kui kasutada natsisaksa terminoloogiat alaminimestega. Ja seepärast see seletab ka Vene poole tegelikult sõjakuritegude süsteemset iseloomu. Ma ei kahtle selles, et ka Ukraina sõjaväelased panevad toime sõjakuritegusid selles sõjas, arvastades seda selle sõja mastaapi. No, see on võimatu, et seda ei toimu. Sõjakurjategijad on igas sõjas, aga küsimus on mastaabis ja küsimus on süsteemis, et kui ülemad alates president Putinist on oma otsuste, avalduste ja käitumisega loonud tingimused selleks, et sõjakuritegusid saaks toime panna, siis seda on ka ju tehtud. Et ega siis Hitler ja Stalin ei pidanud isegi isiklikult andma kellegile käske, et tapke nüüd kedagi. Nad lõid lihtsalt tingimused selleks. No, Stalin tõenäoliselt tegi seda ka isiklikult, et Hitleri kohta seda ei ole nii täpselt teada. Aga kas siis Genfi konventsioon palgasõdurite kohta ei kehti või kuidas palgasõduri staatus tuleks sellisel juhul määratleda? Seletage palun see natuke täpsemalt lahti. No ega seda niivõrd täpselt üheselt ei saagi seda määratleda, aga no palgasõdur on isik, kes võitleb kellegi poole parematel finansilistel tingimustel kui selle riigi relvajõudud oma liikmed. Et selline peaks olema korrektne palgasõduri määratlus. See, et inimene saab palka, see ei tee temast palgasõdurit, kui ta saab suuremat palka kui temaga võrdväärses auastmes ja teenistuskohal olevad selle riigi kaitseväelased, siis võib teda põhimõtteliselt käsitleda palgasõdurina. Aga kas sellisel juhul, kui ta jääb vastase kätte vangi, võib
või kuidas iganes see õige väljendus on, teda siis kohelda kuidagi teistmoodi kui regulaaral armee võitlejat. Ma ei saa sellest päris täpselt aru. No, ega need konventsioonid seda nii täpselt ja üheselt ei määratlegi, et kuidas, no, see on nagu üldine tõlgendus olnud, et kes palgasõdur on. No, Vene pool võib seda ka tõlgendada, et nimetada iga vabatahtliku palgasõduriks, mis ei ole korrektne. Et ka mul on neid tegelikult täpseid tõlgendusi nagu raske anda. Iga pool tõlgendab seda täpselt nii, nagu see talle on kasulik. Aga noh, Ukraina pool siin kindlasti rahvusvahelise leegioni loomise puhul on püüdnud järgida kõiki rahvusvahelise konventsioone, et keegi ei keela võidelda teise riigi relvajõududes. Meie oleme seda teinud näiteks Soome riigi relvajõududes, meie esivanemad on teinud ja soomlased on võidelnud siin. Seda kõike on toimunud. Aga loomulikult kõike seda üks-üheselt ja täpselt reguleerida, seda tegelikult sisuliselt ongi võimatu. Ja kui Vene pool soovib need vangi langenud rahvusvahelise leegioni võitlejad põhimõtteliselt surma mõista, siis nad seda teevad. Samamoodi kui nad soovivad surma mõista Aasovi pataljoni võitlejad, siis nad teevad seda ka, sõltumata konventsioonidest või nende puudumisest. Et seda nad sel juhul lihtsalt teevad. Aga tuleme taaskord, nagu me siin saate lõpus tihtilugu teeme, Eesti juurde. 4 kuud aktiivsest sõjategevusest Ukrainas saab peagi mööda, täpselt jaanipäeval. Venemalt on mitmel puhul selgelt ka välja öeldud ja antud mõista, et kui Ukrainaga on asi ühel pool, siis on järgmisena ees ootamas Balti riigid. Millised on need järeldused, mida meie riigina, rahvana oleme juba teinud ja mis on need järeldused ja järgmised sammud, mida me nüüd kohe peaksime tegema? No, ma jään selle juurde, et iga kuu sellise intensiivsusega sõjategevust tähendab meile sisuliselt aastast ajavõitu. No see on küll tinglik, et Vene väed kannavad suuri kaotusi ja see on meile sõjaliselt ja poliitiliselt kasulik. Räägime nagu asjadest otse. Aga mis järeldusi me võime teha nüüd sellest 104. etapist, mis praegu käib? Väga lihtne. On vaja rohkem suurtükiväge ja paremat tulejuhtimist kõigepealt. Et sellest ei piisa, et meil on suurtükiväe pataljonid kaes jalaväebrigaadis. Ka maakaitseväe vägi vajab oma kaardule toetust. Siin on ka probleem selles, et kui Vene pool on nüüd rohkem kasutanud termobaarilist moona, kaasarvatud ka eriti seal samas Severodonetskis, millest tulenevad ka osalt Ukraina poole nii suured kaotused, siis need relvasüsteemid, mis termobaarilise moonaga lasevad, suurema kaliibrised, ehk siis TOS-1 ja TOS-1A, ehk siis Buratino ja Sontsepek, nende laskekaugus on maksimaalselt 8 kilomeetrit. Selleks, et nendega võidelda, põhiline võitusviis ongi see, et me hävitame need oma suurtüki tulega, mille laskekaugus on suurem, ega lase neid meie jalaväge hävitada. Siit on lihtne järeldus, et rohkem suurtükiväge ja loomulikult, kui me nüüd mehaniseerime teist brigaadi, esimene brigaad meil on juba mehaniseeritud, aga ilma tankideta, siis me vajame tanke, sest vastasel korral me ei suuda läbi viia ei taktikalisi vasturünnakuid ega ammugi koos liiklastega mingit suuremat operatiivtasandi, strateegilise tasandi vastu peale tungi juhuks, kui meil tuleks samamoodi nagu Ukrainas ajutiselt okupeeritud alasid tagasi vallutada. Siin on need uued järeldused, mis tegelikult minu jaoks loomulikult olid ammu teada ja mida ma ka tegelikult kirjeldan siin sõda 2023 sinises stsenaariumis, kus Narva jõel võidetakse täpselt samamoodi nagu täna Ukrainas võidetakse Siverski Donetsi jõel, et ega meil ei ole valikut, et kui me ei soovi ega taha
võidelda iga kilomeetri, iga 10 kilomeetri pärast, siis lihtsalt suured alad okupeeritakse ja siin on raja on 90 kilomeetrit. Tallinnast ei tohiks Venemaa vägesid lähemale lasta ja ammugi lähemale kui 30 kilomeetrit, mis on siis tavalise suurtükiväe tuleulatus. Et see määratleb meile teatud tingimused, kuidas me saame sõdida. Me ei saa väga palju ise seda nagu valida, et me sõdiks nii, nagu me täpselt tahaks või mis meile sõjaliselt soodsam oleks. Sõjaliselt tihti need lahendused ei ole kõige soodsamad, aga põhiküsimus on ikkagi siviilelanikkonna elushoidmises ja suurlinnade, eriti Tallinna, säästmises. Aga kuidas me oleme valmis tagala tegevuse koordineerimiseks ja samamoodi elanikkonna evakueerimiseks, nagu sa välja tõid, juhuks kui tõesti mingi osa Eesti territooriumist peaks langema rünnaku alla? Evakuatsioon, laialatluslik evakuatsioon riigi idapiirkondadest, ehk siis Kirde-Eestist ja Kagu-Eestist tuleks varakult ette valmistada ja päästamet on hakanud ka sellega tegelema. Ukrainas me selgelt näeme, et kui tsiviilelanik ei evakueerita õige ajal, siis nende kaotused saavad olema väga suured, et meie eesmärk või soov ei ole ju, et sõjakorral Narvast saaks uus Mariupol, kus tsiviilelanikud hukuks samasuguses proportsioonis või ammugi, et Tallinnast saaks uus Mariupol, sest linnad on ju umbes ühesuguse suurusega Mariupol, mis oli enne seda, ta oli sama suur umbes kui Tallinn. Et laiapõhjalise riigikaitse, elanikkonna kaitse tähtsus on väga suur ja siin meil ei ole artikkel 5, mis meid aitaks, et see on riigi oma kohustus ja ka neid maha jäämusi ja vajaka jäämusi on. Ei ole võimalik nii kiiresti tasa teha nagu võib-olla sõjalise riigikaitse võimelünkade parandamist, mida nüüd tehakse, mida on 4-5 aasta jooksul võimalik teha. Aga see ei tähenda, et nüüd meie elanikkonna kaitse alal ei peaks maksimaalselt pingutama nii palju kui saame. Järgmisel nädalal ootab meid ees võidupüha, seejärel jaanipäev, algavad suvepuhkused. Võidupüha on meie kõikide jaoks väga-väga oluline, see on Eesti iseseisvuse, meie enesemääratluse loos väga-väga kaalukas ja tähtis sündmus, tähtis päev. Missugune oleks sinu soov kõikidele meie vaatajatele eelseisvaks võidupühaks ja jaanipäevaks? Soovin kõike paremat. Soovin muidugi ka seda, et meil siin Eestis rahu säiliks, aga kõigile, kes soovivad panustada ja kes pole võib-olla teinud seda veel siiani piisavalt sõjalise riigikaitse, et kaitsesse, et soovitan, ma olen seda riigikogu puldis teinud ja ka mujalt, et praegu enne võidupüha on veel kord paslik soovitada, et astuge kaitseliitu. Astuge kaitseliitu, seal te leiate endale sobiva koha ja tegevuse. Astuge ka siis, kui teil näiteks ei ole mingil põhjusel ajateenistus läbitud või olete juba, võib-olla mitte enam 20. või 30. ja 40. eluaastates. Et sellega saate kaasa aidata. Ja muidugi siin on palju muud, mida saab teha, et ka laiapõhjalise riigikaitse alal on palju võimalik ära teha. Et siin päästamat on juhtivas rollis selle nagu korraldamisel. Kohalikes omavalitsuses on palju, mida saab ära teha. Et kohaliku, kui saatud olema kohaliku omavalitsuse juhtimisse kaasatud, siis peaksite üle vaatama, mis on teie omavalitsuse seis kriisiplaanidega, et kuidas te toime tulete, kuidas te oma funktsioone suudate jätkata kriisi ja sõja. Ja muidugi, kui te olete vastu idapiiri, siis peaksite mõtlema, et kuidas siis talitada ja kuidas elanike elus hoida või neid ka seal vajaduse korral evakueerida, et
küsige Päästeametilt ülesandeid, kui te ei ole veel seda teinud. Et nii ma võiksingi jätkata, et mul ei tulnud välja selline pidulik pühade soov, aga mõelge lihtsalt üle, et mida te saate nagu ise teha. Suur tänu sulle, Leo, selle tänase taaskord väga meeldiva ja samas väga olulise ja mõtlema paneva vestluse eest. Ma soovin sulle, sinu lähedastele, sinu perele ilusat võidupüha, mõnusat jaanipäeva loomulikult nagu ka kõikidele meie vaatajatele ja oleme siin juba ka kokku leppinud, et vaatamata sellele, et objektiiv siirdub suvepuhkusele, meie ikkagi võimalusel siin juulikuus mõned korrad üritame kohtuda ja teha ka kokkuvõtted sellest, mis Ukrainas toimub ja annaks Jumal, et tõesti Ukraina poolel õnnestuks oma positsioone vähemasti hoida ja sõda ei võtaks katastroofilisi mõõtmeid. Aitäh sulle, Leo, veel kord. Aitäh vaatajad. Selline oli meie seekordne välgatuste saade. Nagu te teate, veel loetud päevad on käimas objektiivi annetuste kogumise kampaania. Kui te peate meie tööd oluliseks, olete meie saadete vaataja, artiklite lugeja, siis olge hea, pange ka omalt poolt heas mõttes siis õlg alla. Soovin teile ilusat jaanipäeva, mõnusat võidupüha ja hoia Jumal Eestit. Uute kohtumisteni!